Bir felaket dünya tarihini ne kadar etkileyebilir? Dev bir deprem ile şehirlerin yok olması mı? Volkanik bir patlama ile on binlerce kişinin ölmesi mi? Yoksa büyük bir yangın ile bir medeniyetin son bulması mı? Aklınıza gelen en büyük doğa olayını düşünün ve kendinize tekrardan şunu sorun. En büyük felaket bile tarihin gidişatını ne kadar etkileyebilir? İşte bu sorunun acı bir cevabı insanlık tarihinin karanlık sayfalarında yatmakta. Ve bize verdiği cevap ise şu. Bir olay insanlık tarihinin bitip yeniden başlamasına bile sebep olabilir. Ve biz bugün burada o olayın sırlarını birlikte çözmeye çalışacağız. Çünkü o yok olan medeniyetler bize basit ama etkili bir uyarı bırakarak gittiler. Bizim başımıza gelenler günün birinde sizin de başınıza gelecek. Hazır olun. Gerçeği Bula hoş geldiniz. Dünya gezegeni. Radyometrik tarihlemeye göre 4,5 milyar yıldır Güneş'in etrafında dönen yuvamız. Tahminlere göre 3 milyar yıldır üzerinde çeşitli formlarda hayatı barındırmakta. İnsanlığın kurduğu medeniyetler ise ana akım tarihe göre yaklaşık 6500 senedir gezegenin bir parçası. Bildiğimiz anlamda tüm tarih algımızı ve eğitim sistemimizi bu temel üzerine oturtmuşlar ve bizler de bu sistemin bir parçası olarak büyüdük. Lakin bu dayatma artık sona ermiş vaziyette. Çünkü akademinin baskısına ve onu kontrol etmeye çalışanlara boyun eğmeyen bilim insanları yaptıkları çalışmalar sayesinde gezegenimizin aslında bizden önce de gelişmiş toplumlara ev sahipliği yaptığının ve Sümerler öncesi insanlığın aslında ilkel mağara devri insanları değil, son derece gelişmiş toplumlar olabileceğinin kanıtlarını sunmaya başladılar. Fakat bu kanıtlar ortaya çıkarken acı bir keşif daha yapıldı. Medeniyetin sıfırlanmasına ve yeniden başlamasına sebep olan büyük bir doğal yıkım. O kadar büyük çapta bir olay ki izlerini dünyanın her köşesinde görmek mümkün ve o kadar kaçınılmaz bir olay ki uyarılarını yok olup gitmiş tarihin derinliklerinde bulmak da mümkün. Bilim insanları seneler süren araştırmalar sonucu insanlığın zaman çizelgesinde özellikle spesifik bir zamana dikkat çekmeye başladılar. Günümüzden 12 bin yıl öncesi. Öyle bir zaman ki dünyada iklimsel şartların bir anda ve akıl almaz düzeyde bozulduğu ve yıkıcı etkilerinin gezegen üzerindeki hayatı yerle bir ettiği dönemler. Bildiğimiz anlamda neredeyse tüm medeniyetler, tüm mitler, tüm dinler ve destanlar bu yıkım, bu çöküş dönemi için ortak bir isim kullanmaktalar. Büyük Tufan. Peki tufan gelmeden önce bildiğimiz kadarıyla, daha doğrusu mitler, destanlar ve antik medeniyetlerin kayıtları ve hatta dini metinlerden öğrendiğimiz kadarıyla bu dünyada kimler vardı? Onlara ne olmuştu? Gelin biraz bunu araştıralım. Tufan öncesi dönemler dediğimiz zamanlar hakkında deminki cümleyi bundan 30 sene önce söylemiş olsanız büyük ihtimal bir şarlatan ve bilim karşıtı bir cahil ilan edilirdiniz. Çünkü geçtiğimiz birkaç seneye kadar gelişmiş bir medeniyetin Sümerlerden önce bu dünyada olması ihtimalini konuşmanız halinde bile demin saydığım önyargı ve hakaretlere ana akım tarafından maruz kalıyordunuz. Bu sebepten neredeyse hiç kimse dünya çapında bulunan sıra dışı keşifleri olası bir tufan öncesi medeniyete bağlamaya cesaret bile edemiyordu. Çünkü ana akım akademi ve tarihe göre, yani birileri tarafından bize dayatılan sahte gerçeklere göre bunun olması imkansızdı. O yüzden okullarda sürekli Paskalya adasına Polinezya halkının kanoları ile Pasifik'i aşıp gittikleri bize öğretildi. Dev Mısır piramitlerinin içinde tek bir yazı veya mumya kalıntısı olmamasına rağmen sırf 6 santim boyunda bir heykelcik köşesinden çıktı diye Firavun Keops'un yaptığı öğretildi. Kapadokya ve Kayseri'ye kadar etrafını yer altından birbirine bağlayan devasa boyuttaki derin kuyu yeraltı şehrinin Roma'dan kaçan Hristiyanların yaptığı bize öğretildi. Halbuki oranın tarihinin ne kadar eskiye gittiğini bilen bile yok. Ve en önemlisi medeniyetlerin beşiği güzel Anadolu'muzda keşfedilen Göbekli Tepe'nin alelade bir ortaçağ yapısı olduğu söylenip üzeri bizzat bizim üniversitelerimiz tarafından tekrar kapatıldı. Ta ki birileri onu tekrar kazıp cesurca insanlık tarihinin baştan yazılmasına vesile olana kadar. İşte o günden sonra dikkat ederseniz dünyanın dört bir yanında Sümerler öncesi çağa ait olabilecek antik eserler artık ön yargı ile değil bu olasılık hesaba katılarak araştırılmaya ve dünyaya sunulmaya başlandı. Ve bu sayede gerçekten tarih bilimi ayağındaki prangalardan biraz olsun kurtulabildi. Ve bize son derece ilginç bazı gerçekleri de göstermeye başladı. 12 bin yıl önce yaşanmış bir felaket ile ilgili gerçekler. Gelin hikayeyi adım adım geriye giderek önce dinler, mitler ve antik tarihi kayıtlar olarak ele alalım. Ve sonrasında da günümüz biliminin yeni bulguları ile birleştirerek büyük resmi görelim. Tufan hikayeleri dediğimizde pek çok kişinin aklına doğal olarak İbrahimi dinlerin kitaplarında geçen anlatımlar gelecektir.
Kur'an'daki, İncil'deki ve Tevrat'taki hikayeleri ortak bir çatı altında özetlersek karşımıza temel olarak şu anlatı çıkar. Çok uzun bir zaman önce insanlık Allah'ın, Rabbin sözünden dışarı çıkıp yozlaşmaya ve değerlerini kaybetmeye başladığı için Allah insanları yeryüzünden temizlemek için bir tufan gönderme kararı alır. Bunun üzerine Nuh peygamberi uyararak çevresindeki hayvanlardan 2'şer çifti ve ona inanan insanları da yapacağı gemiye alarak tufandan korunmasını emreder. Biz de ona şöyle vahyettik. Gözlerimizin önünde ve vahyimizle gemiyi yap. Emrimiz gelip de tandır kaynadığında her cinsten birer çifti ve aleyhlerinde hüküm verilmiş olanlar dışında aileni gemiye al. Zulmedenler konusunda bana hitap etme. Çünkü onlar boğulacaklardır. Akabinde günler süren yağmurun sonucu tüm dünya seller altında kalır ve sadece Nuh'un ailesi ve gemiye aldığı ona inanan insanlar ile gemideki hayvan çiftleri hayatta kalarak tüm dünyada insan ve hayvan popülasyonunu baştan başlatırlar. Tevrat ve Enok kitabında ise bu konu hakkında çok daha derin bilgiler bulunur. Bu iki kitap da bize gözcüler denilen meleklerden onların dünyaya gelip Tanrı'nın emrine karşı çıkıp insanlar ile ilişkiye girip nefilim denilen çocuklar yapmasından, bu yeni ırkın ve aynı zamanda gözcü meleklerden teknoloji öğrenmiş insanların yozlaşmasından ve Tanrı'ya isyan etmelerinden bahseder. Bu sebepten de Nuh 600 yaşındayken tufanın gelip tüm bu medeniyetleri yok edip akabinde de yeni insan ırkının ömrü 120 seneyi geçmeyecek şekilde yeniden tasarlanmasını ve her şeyin baştan başlamasını bize anlatır. Rab, yeryüzünde insanın kötülüğünün büyüdüğünü ve kalbinin her düşüncesinin sürekli olarak kötü olduğunu gördü. Rab, yeryüzünde insanı yarattığına pişman oldu ve yüreğinde üzüldü. Rab dedi ki, yarattığım insanı, hayvanı, sürünenleri ve gökteki kuşları yeryüzünden sileceğim. Çünkü onları yarattığıma pişman oldum. Rab dedi ki, ruhum insanda sonsuza dek kalmayacak. Çünkü o bedendir. Onun günleri 120 yıl olacaktır. Şimdi İbrahim'i dinlerin kitaplarını mutlak ve net Allah kelamı diye ele alırsanız, olaydaki mantık hatalarından dolayı inancınız çöker. Misal, yarattığı varlıktan pişman olan bir Allah figürü var. Kalbinde üzüntü, nefret hisseden bir Allah figürü var. Bunlar bir yaratıcıdan ziyade yaratılmış varlıkların sahip olduğu duygular. Başka örnekler. Nuh her türden 2 çifti gemisine fiziksel olarak sığdıramaz. Bu imkansız. Amazon ormanlarında yaşayan kelebeğe ne oldu? Kutuplarda yaşayan penguene ne oldu? Ya da Çin'de yaşayan o yöreye ait sürüngen türlerine ne oldu? Bunlar kalkıp da okyanusları, çölleri aşıp Nuh'un yanına gelmediler değil mi? Tüm türler baştan 2 ortak atadan biyolojik olarak üreyemezler. Genetik hastalıklar zuhur eder ve o ırk yok olur gider. Akıl var, mantık var değil mi? Artık 21. yüzyılda çoğu kişi bunların farkındadır sanırım. Bunların sembolik anlatımlar olduğunun da farkındadır sanırım. İşte olayın sembolik anlatımına gerçekmiş gibi kökten inanırsanız bu sizi bir çıkmaza sokar. Fakat size hep dediğim gibi olayın sembolik tarafını eleyip arkasında yatan tarihe ve gerçeğe bakarsanız işin rengi değişir. Ve aslında dini kitapların size doğru bir bilgiyi üzeri sağ olsun insanlar tarafından her zamanki gibi sembolik fazlalıklar ve mantık hataları ile örtülmüş şekilde sunduğunu görürsünüz. İşte biz o öz bilgiyi arıyoruz ve bu sebepten yolculuğumuza devam ediyoruz. Ve inanın yolculuğumuz bize çok daha ilginç şeyler gösterecek. Antik medeniyetlere ve tufan hikayelerine yaptığımız yolculuğumuzda Sümer medeniyetine ve onun İbrahimi dinlerin tufan hikayelerine temel olan kayıtlarına bakıyoruz. Gılgamış destanında günümüz dinlerinde geçen hikaye neredeyse aynı şekilde karşımıza çıkar. Sadece isimler değişiktir. Kahramanımız Gılgamış maceralarında Utnapishtim denilen bir bilgiyle karşılaşır. Tanrılar tarafından ölümsüzlük ile ödüllendirilmiş bu adam Gılgamış'a hikayesini anlattığında anlarız ki o Nuh peygamberden başkası değildir. Utnapishtim Gılgamış'a şöyle anlattı. Tanrı Ea, Şurupbak kentinde yaşayan Utnapishtim'e göründü. Ona dedi ki, bir gemi yap. Uzunluğu ve genişliği eşit olsun. Suları kapatmak için tavanını sağlam yap. Utnapishtim Gılgamış'a hikayesini anlatırken Anunnaki lideri Enlil'in insanları yok etmek için tufan gönderdiğini fakat bilgelik tanrısı ve insan türünün yaratıcısı olan Tanrı Enki'nin onları kurtarmak için kendisine gizlice bir gemi yapmasını emrettiğini anlatır. Aldığı bu ilahi emir sonrası Utnapishtim talimatlar doğrultusunda bu büyük gemiyi yapar, ailesini, çeşitli zanaatkarları ve çeşitli hayvanları gemisine yükler. Akabinde de destan bize yaşanan tufan hakkında bilgiler verir. Dev fırtınaların bütün gezegende hayatı nasıl sildiğini ve sonrasında yaşananları aynı İbrahimi dinlerin kitaplarındaki gibi anlatır.
Utnapiştim bir güvercini, bir kırlangıç kuşunu ve bir kuzgunu kurumuş kara parçası bulmaları için yollar ve nihayetinde kuzgun dönmeyince suların çekildiğini anlarlar. Daha sonra da tanrılar Utnapiştim ve eşine ödül olarak ölümsüzlük armağanını verirler. Anlatım gördüğünüz gibi dini kitaplardakinin neredeyse aynısı. Gılgamış destanı da olaya yine sembolik öğeler ekler ve nihayete erdirir. Unutmayın, sonuçta bunlar dikkat çekmesi için kayıt altına alınmış destanlar ya da kutsal kitaplar. Sembolik kavramlar eklenmesi son derece normal. Yapılan hata o sembolik kavramları net gerçeklermiş gibi algılayıp yorumlamak. Siz sadece o sembollerde kaybolmayın yeter, özü anlarsınız. Şimdi aranızda ya bunlar aynı coğrafyanın hikayeleri olduğu için dinlerde de aynı, Sümerlerde de, Babillerde de aynı diyenler olabilir. O yüzden bu coğrafyadaki diğer medeniyetler yerine sizi daha uzak diyarlara götüreceğim ve birlikte hikayenin gezegen çapındaki yansımalarını göreceğiz. Hindistan'ın büyüleyici destanlarına ve hikayelerine giriyoruz. Karşımıza tufan hikayesi bir kez daha çıkıyor. Burada da baş kahramanlarımızdan birisi Manu. Onun hikayesini bize anlatan ise binlerce yıllık Sanskrit yazmaları olan Puranalar ve Veda metinleri. Bu hikayelerde karşımıza ana tema olarak insan ırkının sorumlulukları ve doğanın, hatta tüm yaratılışın döngüsel olan yaratılış ve yıkım süreci çıkıyor. Hikayemiz şöyle başlar. Günlerden bir gün Manu nehir kenarında sabah ibadetini yaparken karşısına bir balık çıkar ve ondan korunmak için yardım ister. Manu bu çaresiz balığa yardım etmeyi kabul eder ve onun Tanrı Vishnu'nun bir avatarı olduğu ortaya çıkar. Vishnu yaptığı bu iyi davranıştan ötürü Manu'ya bir ödül olarak yaklaşmakta olan dev tufanın bilgisini vererek onu uyarır. Ve Manu'ya bu yıkımdan kurtulması için büyük bir tekne yapmasını söyler. Yine aynı motif karşımıza çıkıyor. İlahi bir varlık, insanı yaklaşan tufana karşı uyarıp korunması için bir tekne, bir araç yapmasını söylüyor. Dikkat ederseniz seçilen karakterler her daim ahlaklı ve etik değerlerinden ötürü seçilen kişiler. Nitekim Hindu hikayemizde de tufan gezegeni vurur. Günler süren yağmur, fırtına ve sellerden Manu ve yanına aldığı kişiler gemilerini Vishnu'nun avatarı olan balığın boynuzuna bağlayarak kurtarırlar. Uzun süre devam eden tufandan sonra Vishnu'nun balık avatarı Manu ve yanındakileri güvenli kurumuş bölgeye götürür ve Manu'ya tufan sonrası dünyanın yeniden kurulması yetkisini verir. Manu görev bilinciyle tanrılara saygının korunduğu, adakların adandığı yeni insanlık çağını başlatır. Bu hikaye Hindu inancı için son derece önemlidir. Çünkü Dharma yani görev bilinci hakkında, karma hakkında ve yaratılışın döngüleri hakkında insanlara kıymetli bilgiler verir. İbrahimi dinler gibi ya da Sümer'deki gibi doğrudan bir tanrılar tarafından cezalandırma, yargılama konusuna girmez. Evet, tufanın genel olarak yozlaşmadan kaynaklı olduğu anlatılır. Ama bunu daha ziyade döngüsel bozulma sonrası düzenin yeniden oluşması olarak anlatır. Yaratma, koruma ve yıkım. Doğanın sonsuz 3 döngüsü. Gelin bölgeden iyice uzaklaşalım. Amerika kıtalarındayız ve karşımıza Maya medeniyeti çıkıyor. Antik medeniyetler arasında en keskin ve gelişmiş zaman kavramına sahip medeniyet. Binlerce yıl önce oluşturdukları takvim günümüzün en hassas teknikleriyle oluşturulanlarla neredeyse birebir aynıdır. Ve daha önemlisi günümüzdeki lineer akıp giden basit zaman anlayışımızın aksine Mayalarda zaman döngüsel olarak kabul edilirdi. Maya takvimi bize kritik bir döngüden bahseder. Uzun sayım denilen 5125 senelik döngüler. Bu takvim döngüleri bize Maya büyük sayım takvimindeki kritik zaman periyotlarını anlatır ve genelde de bu döngülerin bitimlerinde dünyanın karşılaşacağı büyük felaketlerden bahsedilir. Nihai dev döngü ise 25.625 yıllık presesyon döngüsüdür. Ki bu dünyanın eksen eğikliğinden ve yörüngesinden kaynaklı büyük presesyon hareketiyle yani büyük yalpalama hareketiyle aynı zamanlara çıkmaktadır. Gökyüzündeki takım yıldızların kayacağı ve eksen eğikliğinin yalpalaması sonucu gezegen üzerindeki iklimsel kuşaklarında değişeceği zamanlar. İnanılmaz bir hesaplama yapmış adamlar. Mayaların kutsal kitabı olan Popol Vuh'da bize tanrılar tarafından bir önceki döngüde gönderilen büyük bir yıkımdan bahsedilir. Evet, yine tufan. Onların inanışına göre tanrılar ilk başta insanı çamurdan yaratmışlar. Fakat bu insanlar sağlam olmadıkları için kolayca dağılmışlar. Bundan ötürü bir felaket ile bu insanlık çağı kapatılmış. Daha sonra tanrılar ikinci yaratılış olarak tahtadan insanlar yapmışlar. Ama onlar da dik başlı oldukları için tanrılara itaat etmemişler ve devler ile birlikte yine tanrılar tarafından gönderilen bir felaket ile, ki bu sefer bu su ile olmuş, onların da çağı kapatılmış. Sonrasında ise tanrılar Mısır'dan insanlar yaratmışlar ve o yaratım başarılı olmuş. Bakın buradaki sembolizme dikkat. Çamurdan insan dağılıyor.
birlik olamıyor, kuvvetsiz olarak nitelendiriliyor. Tahtadan insan tanrılara boyun eğmiyor, dik başlı ve devlerle birlikte yaşıyorlar. Ama Mısır'dan insan Mısır bitkisi gibi esnek, başını eğebiliyor. O yüzden tanrıların hoşuna gidiyor. Sembolizmden kastım işte tam olarak bu. Bunu yakalamak önemli. Bu arada tufan öncesi devler ve insanlar bir arada yaşıyor detayını yakaladınız değil mi? Tevrat'ta geçen devler olan Nefilimlerin hikayesinden bize bahsediyor. Tek fark aynı hikayeyi anlatan bu iki grubun arasında binlerce kilometre ve koca Atlantik Okyanus olması. Popol Vuh metinlerinde anlatılan temel tufan yeniden yaratım süreci temelde tanrıların idare edebileceği onlara bağlı, boyun eğen insan ırkını yaratma üzerine kurulu. Onların sözünden çıkan ya da onlara istedikleri kadar saygı sunmayan ırklar ise genelde bu 5125 senelik döngülerin sonunda yok edilmişler. Bu anlatım Sümer ve günümüz Yahudi, Hristiyan ve İslam inancına ne kadar benziyor değil mi? Boyun eğ, itaat et, yoksa işini bitiririz. Seni cehennemde işkencelere maruz bırakırız. Tıpkı senden önceki kavimlere yaptığımız gibi. Ama tam tersi sözümüzden çıkmazsan sana şöyle ödüller veririz, sen yeter ki bize boyun eğ. Ve böylece tanrılar insanları yaratmak için bir araya geldiklerinde onların yanlışlıklarını ve kusurlarını gördüler. Bu ilk insanlar tanrıların onları arzuladığı gibi değildi. Onlar kibirli ve tanrılara saygısızdılar. Bu yüzden tanrılar bu kusurlu yaratıkları yok etmeye karar verdiler. Tufanın ardından tanrılar yeni bir insan nesli yaratmaya karar verdiler. Bu kez onların hatalarını tekrarlamayacak, tanrılara saygılı ve itaatkar olacak bir nesil yaratmak istediler. Yeni insanlar tanrılardan aldıkları bu ikinci şansı en iyi şekilde kullanmalıydılar. Yine aynı bölgedeki Aztek tufan mitlerinde ise 4. Güneş devrinde, önceki 3 tanesi Mayaların anlatımı gibi yok edilmiştir. İnsanlar yozlaşır ve Tanrı Hurakan'ı sinirlendirirler. Bunun üzerine Hurakan bir fırtına göndererek insanları yok etmek ister. Ama Quetzalcoatl kimi yerlerde de Kukulkan olarak karşımıza çıkar. Josh ve eşi Xoyquetzal'ı uyarıp ahşaptan bir bot yapmalarını emreder. Böylece onları ve insanlığı kurtarır. Maya anlatımında ise aynı bilge tanrı tufan sonrası yok olmuş insanlığın kemiklerini toplar ve kutsal yeraltı mağarasında onları baştan yaratır diye anlatılır. Yani Mısır insanları yaratıyorlar. Kıtadan ayrılmadan küçük de bir bilgi vereyim. Mayalara göre bir sonraki yıkım döneminde ise insanlığın sonu bu sefer su ile değil ateş ile gelecekmiş ve bunu güneşle ilişkilendirenler var. Bu bilgi de aklınıza bulunsun. Çünkü bazı araştırmacı yazarlara göre o dönem şu an gelmek üzere. Hatta kimilerine göre 2012 senesinde o son viraja girdik bile. Rotamızı Büyük Afrika kıtasına çeviriyoruz. Zengin kabile kültürü ve sıra dışı sembolik anlatımlar ile dolu mitolojiler. Bu güzel farklılıklara rağmen ortak tufan anlatımı Afrika kıtası boyunca da değişmez. Tabii ki sembolik kavramlar kültüre göre değişmiş ama hikayenin özü her yerde aynı. Etiyopya'da bulunan Oromo kabilesinden tutun Nijerya'da bulunan Yorubalara, hatta gizemli Dogonlara kadar tüm bu birbirinden ayrı kabileler aynı motifte buluşurlar. Kirlenmiş dünyayı temizlemek için gelmiş yeni bir dönemi başlatan büyük tufan. Hikayedeki büyük benzerlik ise bu halkların da inanışında Tanrı Olor'un insanlığı yok etmek istemesi ve onun karşısında olan Olok'un yani bilgeliğin tanrısının insanlığı kurtarıp düzeni yeniden başlatması. Sümerlerdeki Enlil ve Enki zıtlaşmasının birebir aynısı. Sadece bunlar da değil. Antik Yunan'dan tutun Antik Çin'e, Asya medeniyetlerinden tutun Avustralya aborjinlerine kadar nereye giderseniz gidin, hangi kültürü incelerseniz inceleyin, aralarında hiçbir bağ olmasa bile hepsi birebir aynı hikayeyi size anlatırlar. Ana omurga asla ama asla değişmez. Yani bu olay İbrahimi dinlerin sembolik kavramları ya idrak edemeden kitaplara geçirdiği ya da sonrasında insanların bu kitaplara eklediği eksik bilgilerden ötürü anlaşıldığı gibi sadece Mezopotamya'daki Nuh peygamber merkezli bir olay değildir. Bu dinlerin kitaplarındaki sembolik anlatımı hatalı bir şekilde sabitmiş gibi baz alırsanız, mesela olayın sadece Nuh'un başına geldiğini ve kalan her şeyin sonrasında onun sayesinde yeniden oluştuğunu sanacaksınız. Ama gördüğünüz üzere bu hikaye dünyanın her yerinde anlatılır ve her yerde kendince kurtulanları o bölgenin kahramanı olarak gösterir. Ben yine de beyin jimnastiği yapmak amaçlı ortaya iki olası sembolik anlatımı da atmak istiyorum. Siz de yorumlarda kendi fikrinizi yazın lütfen. Bunlardan ilki dinlerin bize dediği gibi olayın sadece bizim Nuh diye bildiğimiz kişinin çevresinde gelişip tüm dünyanın tufan sonrası bu kişi ve kurtardığı bir avuç kişiden yeniden çoğalması ve bu kişinin bir şekilde tüm dünya hayvanlarını kurtarmayı başardığı şeklindeki yaklaşım. Diğeri de tufan gelmeden önce dünya çapındaki belirli kişilerin
aynı şekilde uyarıldığı ve her birinin talimatlar doğrultusunda o gemiyi inşa edip bölgelerine has çeşitli hayvanları kurtardıkları yönünde. Ama olayı hangi şekilde ele alırsanız alın, hayvanlardan bir çiftin gemiye konması olayı gerçekten fiziksel ve lojistik olarak imkansız bir şey. Bunun mantıkla, bilimle, ilimle açıklanabilecek bir yanı yok. Gerçekten imkansız. Bunu mantıkla açıklamaya çalışan bazı araştırmacılar ve antik uzaylı teorisyenleri burada olaya Nuh'u uyaran o tanrısal varlığın girip hayvanların genetik özlerini saklayıp tufan sonrası yeniden çoğaltmış olabileceklerini anlatıyorlar. Yani yorum yapması zor bir konu ama diğer olası senaryolara baktığımızda tüm canlıların bir gemiye sığmasına kıyasla daha elde tutulur bir yaklaşım. Ama tabii halen uç bir konu olduğu gerçeği değişmiyor. Benim şahsi fikrim bunun tüm dünyadaki çeşitli topluluklara bir şekilde birileri tarafından bilgisinin verilip hazırlanmalarının sağlandığı yönünde. Çünkü Avustralya kıtasındaki aborjin ile dünyanın öbür tarafındaki Maya'nın hiçbir bağı, iletişimi olmamasına rağmen aynı şeyi aynı şekilde anlatmalarının başka bir mantıklı açıklamasını ben bulamıyorum. Dediğim gibi alternatif fikirleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Bilgi paylaşımı yapalım. Şimdi olayın temelini anladık. Dünya çapında büyük bir olay oluyor ve bu olay çoğu kültürlerde su temelli bir yıkım olarak gösteriliyor. Akabinde ise insanlık yeniden önceki gibi yozlaşmamış olarak düzgün kişiler tarafından baştan başlatılıyor ve tanrılara layık olması öğütleniyor. İşte daha sonrasında da inancına göre tekrardan ya korkutma yapılıyor ya da o döngünün günün birinde tekrarlanacağı söyleniyor. Peki tüm bu anlatılanlar iyi güzel. Bize sağlam bir araştırma noktası sunuyor. Peki elimizdeki en büyük silahlardan birisi olan özgür bilim bu konuda ne diyor? Bize ne gibi veriler sunuyor? Aslında normalde bu tarz hikayelerde olayın cafcaflı kısmının mitler, destanlar olduğunu sanarız değil mi? Fakat burada durum öyle değil. Çünkü bilimsel verileri ele aldığımızda karşımıza çıkan tufan gerçekleri ve o yıkımın büyüklüğü destanlarda geçenlerden bile çok daha korkunç. Videonun başında size dünyamızın 4,5 milyar yaşında olduğundan bahsetmiştim. Ve güzel gezegenimiz ömrü boyunca sayısız kez donmuş, yanmış ve yüzeyi şekilden şekle girmiştir. Lakin bu döngüler genelde çok uzun yıllar içerisinde olan olaylar. Fakat 1989 senesinde Profesör Willy Dansgaard, Jørgen Stephensen ve Niels Bohr Enstitüsü önderliğinde başlatılan Grönland Buzul Çekirdeği projesi bize son derece sıra dışı bir dönemden bahseder. Erken Dryas dönemi. Metrelerce buzun içinde binlerce yıldır hapsolmuş izole buz kalıplarını hassas bir şekilde inceleyen ekip yaptıkları analizler ile o dönemlere ait hava koşullarını ve yaşanan ekstrem olayları son derece dikkatli bir şekilde çıkarmayı başarmışlardır. Ve bu veriler bize günümüzden 12.700 ile 11.700 yıl önceki 1000 yıllık dönemde son derece sıra dışı durumlar yaşandığını göstermiştir. Hatırlarsanız bu tarih aralığı Göbekli Tepe'nin yaşı ile, piramitlerin Orion takım yıldızı ile hizalanması ile ve Sphinx'in de Aslan takım yıldızının doğduğu yöne bakması ile eşlenik bir tarih. Yani pek çok kültürün ve medeniyetin bize gösterdiği tufanın yaşandığı ve kadim medeniyetlerin çöktüğü devirler ile uyuşuyor. Ama henüz tufana daha vakit var. Şimdi normalde erken Dryas dediğimiz dönem son buzul çağının bitip şu anda içinde bulunduğumuz Holosen dönemi yani ısınma döneminin başlangıcını bize gösteriyor. Fakat burada işleri karıştıran şöyle bir durum var. Normalde ısınma dönemi aslında erken Dryas'tan daha önce, günümüzden 14.700 sene önce başladığı tespit edildi. Buraya kadar her şey normal. Buzul çağından çıkmakta olan bir dünya var ve iklim binlerce senede gitgide ısınıyor. Ama ne oluyorsa 12.700 ila 12.900 sene öncesi dönemlerde oluyor. Unutmayın, net tarihleri yüksek kesinlikle söylemek şu an için imkansız. O yüzden bu tarz aralıklar veriyor bilim insanları. Dediğim gibi ne oluyorsa o dönemlerde oluyor ve yavaş yavaş ısınmakta olan dünyamız kelimenin tam anlamıyla bir anda donuyor. Bazı uzmanlar bunun ilk başta birkaç 10 yıl gibi jeolojik olarak çok hızlı denebilecek bir zamanda olduğunu savunuyorlardı. Fakat daha sonra yapılan Kuzey Atlantik Denizi tortulları incelenmesinde görülen mikroskobik canlıların aniden ölümü bulgusu, buz çekirdeğinde yapılan karbondioksit konsantrasyon değişimleri ve Kuzey Amerika ve Kuzey Rusya'da yapılan bitki ve hayvan kalıntıları çalışmaları bize inanılmaz bir gerçeği göstermiştir. İklimin dondurucu seviyelere düşüşünün birkaç 10 yılda değil, sadece birkaç gün ve haftada olduğu ortaya çıkmıştır. Dediğim gibi bu özellikle kuzey bölgelerde son derece hızlı olmuş. Çoğunuzun bildiği Sibirya'da ağzında ot çiğnerken ve midesinde yedikleri otları daha sindirememişken donan mamutlar işte bu olayın sonucudur. Bu denli inanılmaz bir donma olayının neyin tetiklediğini tam olarak bilmesek de uzmanlar Kuzey Amerika'da bulunan dünyanın en büyük buzul gölü olarak bilinen Agassiz Gölü'nün doğal buz barajının aniden çökmesinden ötürü
Atlantik Okyanusu'na inanılmaz miktarlarda tatlı suyun boşaldığını ve bunun sonucu olarak da kutup dairesindeki havanın güneye inmesini önleyen sıcak su akıntılarının bozulduğunu tahmin ediyorlar. Göl dediğime de bakmayın, akan suyun miktarı Karadeniz'in toplam suyunun %40'ı kadarmış. Bilimsel olarak ancak bu olay bu denli büyük ve hızlı bir donmayı açıklar. Neredeyse bütün kuzey yarımküre aniden gelen kutup soğukları ile buza dönmüştür. Size bir de ekstra bilgi vereyim. Şu an o akıntı buzulların erimesinden ötürü ciddi bir sıkıntıda yavaşlama evresine yeniden girmiş durumda. Ama bunun detaylarına iklim videomda gireceğiz. İşte bu ani hava soğuması ekosistemi mahveder. Ani donma olayları sadece birkaç senede Avrupa'yı karla örtüp neredeyse Trakya'ya kadar gelir. Ve bu hırçın soğuklardan korunmak için insanlar mitlerde bahsedilen yeraltı şehirlerine çekildiler diye anlatılır. Hatta bu şehirlerden birisinin de Kapadokya'daki derin kuyu olduğu da iddiaların arasında. Göbekli Tepe videomda size bu konudan bahsetmiştim. Bu olaydan sonra geçen yaklaşık 1000 senede ise iklim tekrardan okyanus akıntılarının dengelenmesiyle ısınmaya başlar. Görünüşte her şey güzel gibi değil mi? Ama beklediğiniz an şimdi geliyor. İklim dengelenirken sıra dışı bir olay daha yaşanır. Ve dengelenmekte olan sıcaklıklar inanılmaz bir şekilde pik yapar. Şu an araştırmalar halen devam etmekte. Ama kimi kaynaklar esnek olmak için birkaç 10 yıl içinde sıçrama var deseler de bu sürenin sadece 1-2 yıl içinde olduğunu düşünenler de artıyor. Hatta kişisel yorumuma göre yakında bunun 1-2 yıldan da daha kısa sürede olduğunu iddia eden uzmanlar çıkacaktır. Çünkü gezegen çapında yaşanmış eş zamanlı bir tufan yıkımı söz konusu. Ve bunu ani bir şeyin tetiklemesi daha mantığa uygun. Özellikle de döneme ait jeoloji çalışmalarında pek çok vitrifiye olmuş kum örneği bulunmuşken. İskoçya'da, Indus Vadisi'nde, Mısır'da benzer dönemlere ait vitrifiye olmuş kumul örnekleri mevcut. Bu da aslında arkası boş bir iddia değil. Günümüzde kimse ısıda yaşanan bu son derece ani artışı net bir şekilde açıklayamıyor. Fakat bununla alakalı 3 tane hipotez ve iddia mevcut. Bunlardan ilki asteroid kuşağında yaşanan bir olay sebebiyle pek çok büyüklü küçüklü meteorun dünyaya gelerek kimisinin düşüp kimisinin de atmosferde yanması sebebiyle dünyanın ısısının aniden çok ciddi şekilde yükseldiği iddiası. Bu aslında fantastik dursa da en elle tutulur iddialardan birisi. Çünkü buz çekirdeği araştırmalarında o dönemde kutup bölgesinde iridyum ve platin elementlerinde ciddi bir artış tespit edilmiş. Ki bunlar gezegene meteorlarla taşınan elementlerdir. Burada tek bir meteor düşmesinden bahsetmiyoruz, lütfen yanlış anlamayın. Yüzlerce, belki binlerce irili ufaklı göktaşının dünyayı bombalamasından bahsediyoruz. Ve bunların çoğu atmosferde yanıyor. Isınmanın en başlıca sebeplerinden birisi de bu zaten. İşte vitrifiye olmuş toprağın da bu meteorlardan kimilerinin düşmesinden ötürü olduğu söyleniyor. Hatta biraz uç bir iddia ama size Nibiru videomda bahsettiğim Jüpiter ve Mars arasındaki Tiamat gezegeninin milyonlarca yıl önce değil, bu dönemde parçalandığını düşünenler de var. Ve bu dev gezegenin parçalanması yüzünden hem meteor yağmurlarının dünyayı vurduğunu hem de yörüngesel bozulmalardan dolayı dev depremlerin ve ekstrem iklimsel olayların yaşandığını düşünenler de var. Onlara göre antik medeniyetlerin çökmesine de bunlar sebep olmuş. İlginç bir yaklaşım. Sonuçta gerçekten çok dramatik bazı olayların yaşandığını biliyoruz. Ve bu olayların büyüklüğünü göz önünde bulundurunca insan bu iddiaya neden olmasın da diyebiliyor. Ben de bu videoyu yaparken bu iddiaya denk geldim. Konuyu merak edenler Immanuel Velowski'nin Worlds in Collision kitabını ve Richard Firestone ile Alan West'in The Cycle of Cosmic Catastrophes kitabını inceleyebilirler. Türkçelere ne yazık ki denk gelemedim. İkinci iddiamız güneş kaynaklı patlamalar. Malum bugünlerde haberlerini çok duyuyorsunuz. Güneşte patlama oldu filan diye. İşte bu tarz dev koronel kütle atımlarının çok uzun zaman önce yaşandığı ve dünyayı vurduğu, bu sebepten manyetosferin iyice zayıflamasından ötürü de radyoaktif X ışınları yüzünden ısının artmış olabileceğini düşünenler var. Fakat burada da şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Normalde koronel taç kütle atımlarında dünyanın yüzey ısısı artmaz. Bu değişim atmosferin üst kısımlarında yaşanır ve hızlıca biter. Bu denli büyük bir olayı tetiklemesi için manyetik alanın tamamen parçalanıp ışınların bildiğimiz anlamda korunmasız dünyayı vurması lazım. Ki o zaman da yüzeydeki her şeyin kavrulmasından bahsediyor oluruz. Tabii ki net konuşmak imkansız. Sonuçta teorilerden yola çıktık. Ama bence bu meteor teorisine göre zayıf kalıyor. Son iddia ise bilimsel değil, uç tarihle alakalı. Ve bize tanrıların kendi arasında yaptığı savaşın bu yıkımı tetiklediğini anlatıyor. Hatırlarsanız çeşitli videolarda sürekli farklı kültürlerin tanrıların kendi arasında çıkarttığı dev savaşın ve yarattığı yıkımın bilgilerini sizinle paylaşıyorum. İşte bu iddiaya göre de bu ileri medeniyetler kendi aralarında ciddi bir savaşa giriyorlar ve gezegen çapında kullanılan nükleer ya da bilemediğimiz ileri teknoloji silahlar yüzünden ani bir ısı artışı ve Muğ kıtasının çökmesine sebep olan dev jeolojik olaylar gibi felaketler tetikleniyor.
Ve tufanı da bizzat o medeniyetler kendi başlarına sarmış oluyorlar. Bu da ilginç bir yaklaşım ama tek destekçisi destanlar ve mitler. Fakat aynı anlatımın pek çok antik dünya medeniyetinde birebir aynı olması insanı düşündürmüyor değil. Sebebi ne olursa olsun elimizde dünyanın ısısının aniden pik yaptığı ve bu sebepten de tüm kuzey yarımküreyi kaplayan buzulların aniden erimesi kaynaklı dev sellerin küresel çapta tufanı tetiklediği gerçeği var. Bunu da deniz seviyesindeki anormal yükselmelerden ve su altında kalan devasa kara parçalarından dolayı artık bilimsel olarak kanıtladık. Bu tufanın etkilerini jeolojik olarak da dünyanın dört bir yanında bulmak mümkün. Laurentide buzulunun erimesi ve Amerika'da yarattığı devasa sel gibi. Erime sonrası Akdeniz'in kabarıp İstanbul Boğazı'nı oluşturup Karadeniz'i doldurması gibi. Avrupa ve Britanya arasındaki Doggerland bölgesinin batması gibi. Asya'da bulunan Lemurya'nın ve Sundaland topraklarının deniz altında kalması gibi sayısız örnek bize bu akıl almaz boyuttaki dev taşkınların yıkımını göstermekte. İşte hem bilimsel olarak hem tarihi hem dini hem mitolojik olarak elimizdeki verileri birleştirdiğimizde karşımıza net bir şekilde günümüzden 12.000-12.500 yıl kadar önce sıra dışı iklimsel olayların yaşanmaya başladığı ve bunun dünya üzerinde çok kısa sürede devasa yıkımlar yarattığı gerçeği çıkıyor. İşleri daha sıkıntılı hale sokan ise pek çok medeniyetin bu döngünün günün birinde yeniden yaşanacağı konusunda bizi uyarıyor olması. Ve o gün sandığımızdan çok daha yakın olabilir. Yakında gerçeği burada. Peki bunca verinin birbiriyle kusursuz uyumuna rağmen neden ana akım tarih ve akademi tufan olayını bu kadar sıkı ve saldırgan şekilde reddediyor? Neden Göbekli Tepe gibi binlerce yıllık yapıların keşfine rağmen okul kitaplarının değişmemesi için insanlık tarihinin baştan yazılmaması için uğraşıyor? Açıkçası bu saçmalığa pek bir anlam verdiğim söylenemez. Ama şunu net bir şekilde görüyorum ki bilim dünyası son yıllarda akıl almaz bir baskı ve kontrol altında. Kapitalizmin çarklarına hizmet etmeyen çalışmalar sürekli hasır altı ediliyor. Fikirlerini özgürce dile getiren bilim insanları ve tarihçiler susturuluyor ya da Engin Arık hocamızın başına geldiği gibi öldürülüyor. Bilim esir alındı videomda size bahsetmiştim ya, o özgür, her şeyi sorgulayan, her şeyi merak eden gerçek bilim düşüncesi nedense son senelerde yok edilip bilimin yeni çağın dini olarak tasarlandığına ve içinin boşaltıldığına tanık oluyoruz. Ne yazık ki bunu yapanlar da gücü ve parayı elinde tutan tipler. Bilimle alakaları bile yok. Onu sadece kendi çıkarları için yönlendiriyorlar. Ama gerçekler er ya da geç toprak altından çıkar. Hem de kelimenin tam anlamıyla. Göbekli Tepe gerçekten bu konuda çok ciddi bir başlangıç oldu ve hevesli bilim insanlarının daha şevkle seslerini çıkarmalarını sağladı. İlerleyen yıllarda eminim insanlık medeniyet tarihinin Sümerlerden çok daha öncesine gittiğini göreceğiz. Benim kişisel düşüncelerimden birisi de şu. Antik Truva şehri biliyorsunuz Homeros'un destanlarında karşımıza çıkmıştı. Ve seneler boyunca yine sığ fikirli insanlar bu şehrin sadece bir mit olduğunu, gerçeklikle zerre alakası olmadığını söyleyip durdular. Ta ki 1870 senesinde Heinrich Schliemann orayı gerçekten keşfedip ne yazık ki soyup soğana çevirene dek. Ama bu bize şunu gösterdi. Mitlerde anlatılan yerlerin hepsi birilerinin uydurduğu yerler değildi. Hatta tam tersi sonraki senelerde yapılan keşifler sayesinde bu efsanevi şehirlerin çoğunun gerçek kökenleri olduğu anlaşıldı. Tıpkı Mohenjo-Daro gibi, Knossos gibi, Machu Picchu gibi, efsanevi Uruk şehri gibi. İşte tufanın da Sümer öncesi bir medeniyetin de olduğunun kabulünü bazı güçlerin engellemeye çalıştığını düşünüyorum. Çünkü bunların gerçekten yaşanmış olması demek, o mitlerdeki ve dini metinlerdeki diğer hikayelerin de gerçekten yaşanmış olabileceği olasılığını doğurur. Ama ben inanıyorum ki günün birinde bu tiranlık bitecek. Günün birinde bilim yine eskisi gibi özgür kalıp tüketim toplumunu büyütmek için değil, insanlık için tekrardan çalışmaya başlayacak. Günün birinde herkes demek hepsi doğruymuş deyip binlerce yıllık uykularından uyanacaklar. Ve gerçek tarihi, gerçek inancı, gerçek bilimi yeniden yaşayacağız. Tufan videolarını bir seri olarak düşündüm ve arayı açmadan haftaya serinin diğer videosuyla devam edeceğim. Bu videoda tufan kavramını inceledik. Önümüzdeki haftada tufan öncesi global medeniyetten günümüze kalan izleri ve sıra dışı yapıları, kalıntıları ve her yerde karşımıza çıkan meşhur tufan sonrası 7 bilgenin hikayesini inceleyeceğiz. Böylece Sümerlerden önce yaşadığı düşünülen ileri medeniyetler hakkında bazı gerçekleri daha net anlayacağız. Ben de bu sayede yıllar önce yaptığım tufan videomu daha derinleştirip size sunmuş oluyorum. Kanala abone olarak takipte kalmaya devam edin. Bir sonraki hafta görüşene kadar kendinize iyi bakın.